Pini Duarbagori 26 constituency keparlo jasemet Dolamara VDC Chairman Sarkoi Rongphar hem along pini Rongmongve block pen SOPD a scheme pen kachotiki kachophejo atum aphan panongsi sai kachotikiji aphan pura akejoi pen ke-ongdung achili lapen kheti keklem ason a-machine keron ajaime kedengpon. Lapen ku nopak, belcha lapen kaprek kaprek Duarbagori arat aphan nangpalesi sai kachotikiji abangphu aphan keron ajaime kedengpon. Lapen bangso amei along VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen pinkhatsi Dolamara Town Chairman Mongor Sing Terang lapen Ward Commissioner Biren Tokbi lapen Mondol Committee a President Sunaram Singnar chetongdunsi anuttin aphan sitame pi pajirdun lapen sai kachotiki vek abangphu atum pen kelongdun pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Lapen Duarbagori 26 constituency MAC mate KAAC Education EM Richard Tokbi aphan tame kachoro pajirpon. Lapen Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar aphan sitame ning aklong pen kachoro pajirpon. Atheke Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mathaponsi Karbi Anglong along mate Duarbagori 26 constituency under along sitame ke-ongdung atum ke kheti kachoklem atum sitame ku nopak pen chenglok kachonam un-e keduk kelak arat atum aphan mathasi lapuson kheti yok atum aphan machine pen chenglok lapen chili sitame keron ajaime kedengpon apot ning aklong pen kachoro pajirpon. Tangte labangso aputhak kecheng pen kejut arjupon iksanang. News Desk Report, All India 24/7 News. নমস্কাৰ, মোৰ নাম দীপক শৰ্মা। মই agriculture AEA, agriculture extension assistant, এই ৰংবঙে ADO চাৰ্কুলৰ আণ্ডাৰত ডলামৰা এলেকাৰ। আমাৰ এইটো হ'ল ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ scheme, SOPD, State Oriental Priority Development। মানে দুখীয়া খেতিয়কক প্ৰত্যেককে তাৰমানে সমন সম্পত্তি বুলি কয়, প্ৰত্যেকৰ ঘৰে ঘৰে যাতে বস্তুখিনি পায়, খেতিৰ ডেভেলপ হয়। খেতিয়কৰ কাৰণে আমাৰ এই বস্তুখিনি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে দিছে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ স্কিম আৰু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে বস্তুখিনি কাউন্সিললৈ দিছে, কাউন্সিলৰ থ্ৰুৱেদি আমি আমাৰ গাঁৱে গাঁৱে বিলাই ফুৰিছোঁ। প্ৰত্যেক গাঁৱতে, প্ৰত্যেক গাঁৱৰে প্ৰত্যেক খেতিয়কৰ ভাগত যাতে এটাকে হ'লেও এগ্ৰিকালচাৰৰ চিডেই হওক, ইমপ্লিমেণ্টেই হওক, কিবা এটা কোৰেই হওক, কুৰপিয়েই হওক, বা ইয়াত দেখিছে এতিয়া সৰিয়হৰ চিড আহিছে, মটৰ মাহৰ চিড আহিছে, বেলচা আহিছে, স্প্ৰেয়াৰ মেচিন আহিছে, তিৰপাল আহিছে, এই বস্তুখিনি যাতে আমি প্ৰত্যেকৰ ঘৰে ঘৰে দিব পাৰোঁ, সেইটোৰ কাৰণে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে কাউন্সিলৰ থ্ৰুৱেদি মানে এইটো সকলোলৈকে এই বস্তুটো পঠাইছে। হয়, হয়, হয়। যিসকল খেতিয়ক, তেখেতসকলৰ কাৰণে দিছে এই বস্তুখিনি, চব বস্তুখিনি খেতিয়কৰ কাৰণে। যিখিনি আমাৰ খেতি, মানে হেৰি কৰা মানুহ আৰু কম হেৰি মাটি, মানে ধৰক কি বুলি কয় এইটো, আৰু আমাৰ লেণ্ডলেছ বুলি কয়, কিছুমান small farmer, marginal farmer থাকে নহয়, তো খেতিয়কৰ কাৰণে যি আজি আছে, আজি সৰিয়হ আছে, সৰিয়হৰ চিড আছে, মটৰ মাহ আছে। আপোনালোকে দেখিছে ইয়াত এই এগ্ৰিকালচাৰ কিট বুলি কয় এটা, এইটো হৰ্টিকালচাৰ কিট। তাত খুৰপি আছে, সৰু কোৰৰ নিচিনা আছে, জবকা নিচিনা আছে, সেইটো বস্তু আছে। স্প্ৰেয়াৰ মেচিন আছে, sprayer machine battery operated. এই মেচিনটো বহুত ভাল, বেটেৰী অপাৰেটেড। আগৰ মানে এইটো, এই মেচিনৰ দাম প্ৰায় 5000 কিমান টকা, কিন্তু আমি সকলো খেতিয়কক ফ্ৰীকে দিছোঁ। সেইটো হ'ল 16 লিটাৰৰ। আৰু 3 লিটাৰ এটাও আছে, হেণ্ড স্প্ৰে এটা আছে, হাতেৰে স্প্ৰে কৰিব পৰাও এটা আছে। তাৰ লগত বেলচা আছে এখন। এইখিনি বস্তুৱে আমি বৰ্তমান এতিয়া আমাৰ পঠাইছে SOPD স্কিমত, কাউন্সিলৰ থ্ৰুৱেদি আমি এতিয়া গাঁৱে গাঁৱে খেতিয়কসকলক এই বস্তুখিনি দি আছোঁ। Laso asai kedeng along ketongsekot eri itum a VDC a chairman abang alangli Diphu kedam nang akam asai dokok amatsi alangli kedamjilo, nelitum aphansi labangso cheron ponoi pusi la kadokave nelitum aphansi asai angdeng nangpeksi nelitum VDC a member lapen dak LAMPS a chairman atum pen lapen mondol president atum pen dak kadokave kethe keding atum pen a PS tin atum aphan ta hangsi nelitum labangso sai ketiki atum aphan sorkar pen keron pon ahormu abang isi isi pen ron pon longlo. Aphrangsi kardom pajir-iklo, lasi dak Duarbagori constituency aphan abangke lake Rongmongve ADO under si parlo, lasi laso lake bikhekoi ke lake sai ketiki atum aphan panongsi non labangso government atum laso asai angdeng deng ponlo. Narendra Modi kejapon asorkar along, lapen anparta dak Assam government, lapen dak itum Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen dak Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Numal Momin, lapen itum MAC mate EM Sir Richard Tokbi, alanglitum kapingkhat ateng pensi pini ladak Duarbagori dak VDC chairman asai hem athengno along nelitum ladak Dolamara along tame nelitum labangso sai katiki Duarbagori arat aphan tame nelitum PS tin aphan tame nelitum keron asai dengpon longlo. Lapen ladak labangso kedengpon lake lahelo, pilo ho, ilitum dak ku do, lapen anparta belcha do, lapen ako hanjang amu do, lapen lang water pump do, spray machine do, lasonsi penang an sai katiki atum aphan kenangsot kenangsot important, la sai atum, sai katiki atum mane aphansi la panongponlo. Choro parpiklo ilitum la, ilitum dak Doctor Tuliram Ronghang, lapen anparta itum EM Sir Richard Tokbi, alanglitum la kadokave labangso sai katiki Duarbagori arat atum aphan tame lason kapanongpon thekpon. Nangli tame lapuson pherangke nangli tame dak nelitum along patibok pen labangson chihut chiput mate chethanpon long tame nangliphan ta kero pi parpiklo.